mae wedi bod yn wythnos gofiadwy i sawl un am sawl rheswm, dwi'n siŵr. Eiron Puw wedi bod i ben y polyn a prynhaw yma, dau. Mae'n teg ddo fo, mae'n neud rhaid o rhywbeth. Wy'n siŵr bod y chwerthu wedi ddiog gyrra'r lan. Mae'n ama. Ond maen nhw'n deud allan o flwyddyn nesaf i chdi a fi, beth ti'n meddwl? Dyna ni gael gweld cryfder y polyn yn gyntaf. Na, chwarae teg ddo, mi gath o fanana i frecwas bore yma. Oedd o di dod yma efo chynlleth, a ti fel ti'n gwybod mae newydd gael hogyn bach dydi, wraig o'r lleici newydd gael hogyn bach. A dyn oedd o'n plicio i banana, mi lichiodd y banana allan, mi ddod y croen yn ei law, os o chath o'n byd i frecwas, mi roi si fy banana i ddefo de, a mi ath o fel mwnci'r top, so dan eich di. Fyna ti, cymryd i banana te. Wyt ti'n byta banana sgwama? Dwi'n bob bora, dwi'n. Randa rwan, i chabwynt i ti wrth edrych yn ôl, ti a dy ffond i bod yn ffyrlon yn ynghylch y gwartheg na drwy'r wsnos. Dwi'n meddwl bod fi'n gwneud hyn o blaen, ond dwi yn ei feddwl o, uchafbwynt y sioe hon i mi, ydy'r cyfell garwch. Sy'n waniaeth pwy nhw na be maen nhw'n neud, maen nhw'n gwenu ac yn gweiddi edrych ti'n meddwl. Ac wrth gwrs, cyflwr yr anifeiliaid. Ac dyna nefoedd fi, ydy fod efo'r gwartheg. A bod na wleidydd wedi bod yma heddiw, mae hynny'n rhywbeth y bydd pobl yn ei drafod hefyd, dwi'n siŵr, yn ystod y dyddiau nesaf. O, weles i wartheg gwell. Na, gwartheg i mi. Nhw sy'n hadw i bob dydd. Dwi di licio'r bresus wrth yma fyd, mae rai mi ddeud. Na hi'r earth, a na hi'r leif. Wel, da ni wedi bod yn live drwy'r wsnos hefyd. Diolch i ti, Dan. Cwbl, sy'n gymryd o'n fflach na wan. Diolch i ti am dy gwmni, ac diolch i'r tîm i gyd, ar yn rhan i gyd. Diolch i chi am eich cwmni, ac ymunwch efo Ifan, hen yma am 8 o'r gloch. Oddi wrthon ni gyd. Hwyl fawr i chi. Ta-ra! Ta-ra!